cabeza. Cuando he vuelto la espalda a mis hermanos, yo he llenado tu cuerpo de tormentos. Cuando algún semejante despreciado, y yo clavo en la cruz tus manos y tus pies. Siempre que a mis amigos yo defraudo, perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, Dios crucificado. Perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, Dios crucificado. Yo he colmado tu faz de sufrimientos. Cuando he visto injusticias y he callado, yo he sembrado tu alma de amargura, al fingir siempre ser un buen cristiano. Yo atravieso tu pecho con la lanza, siempre que espero morir yo no amo. Perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, Dios crucificado. Perdóname, Señor, hoy me arrepiento. Perdóname, Dios crucificado. Hoy Dios, a través de estas circunstancias, nos da la posibilidad de conocer mejor esta devoción de los 1000 Jesuses. Hoy vamos a aprender muchos, porque seguramente de los que me están viendo de fuera de Antioquia no conocíamos bien esta devoción. ¿Cómo se rezan los 1000 Jesús? Esta devoción consiste en invocar el nombre de Jesús 1000 veces para derrotar de las cosas, de nuestros hogares, de las casas, a las huestes del mal, como testimonio del triunfo del bien sobre el mal. Se hace una cruz de madera, como en todas las casas creo que tienen en este momento, como están viendo ahora. Ponemos dos velitas si tenemos, o unas florecitas. Si tenemos agua bendita también la podemos colocar al pie. El nombre de Jesús significa Salvador. Este viene del cielo. A San José se lo manifestó un ángel en sueños. A la Santísima Virgen María el arcángel Gabriel en el momento de la Anunciación. El poder de intervención y la majestad de este nombre es milagroso, porque está sobre todo nombre y ante el cual se arrodilla todo ser, en los cielos, en la tierra y en los infiernos. Para venerar este nombre sagrado se hace un altar pequeño con una cruz en el medio, 2 velas, flores, un poco de agua bendita. Podemos rezar los 1000 Jesús de la siguiente forma. Entonces nos signamos y decimos todos: por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. En silencio pedimos al Señor la gracia que queremos en este momento.
Jesús, mi Señor y Redentor. Yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy y me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar y confío que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Se puede rezar con la camándula o se puede tener también frijolitos como hacen acá. Al empezar la decena decimos todos: Santísima Cruz, mi abogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Por tu santa cruz, Rey cristianos. Si a la hora de la muerte el demonio me tentase, le diré que no tiene parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús,
Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo.
Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Si a la hora de la muerte el demonio me tentare, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz, mi ahogada, has de ser en la vida y en la muerte, me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré a Satanás: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Por tu santa cruz redimiste al mundo. Yo vengo del sur y del norte, del este y oeste, de todo lugar. Caminos y vidas recorro, llevando socorro, querido
gritar con mi voz. El mundo va herido y cansado de un negro pasado de guerra sin fin. Pónteme la bomba que hizo y la fe que deshizo y espera por ti. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Yo quiero dejar mi recado, no tengo pasado, pero tengo amor. El mismo de un crucificado que quiso dejarnos un mundo mejor. Yo digo a los indiferentes que soy de la gente que cree en la cruz. Y creo en la fuerza del hombre que sigue el camino de Cristo Jesús. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era al principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré, Satanás, conmigo no contarás,
ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré, apártate Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz digo 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré, conmigo no contarás ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Oración final. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Oh Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Oremos. Oh Dios, que al recordar hoy el descubrimiento de la verdadera cruz, renovaste los milagros de tu pasión. Concédenos que por el valor de aquel sagrado leño de vida alcancemos eficaz socorro y ayuda del cielo para la vida eterna. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con ustedes. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre todos y les acompañe siempre. Amén. Muchas gracias por el rezo de los 1000 Jesús. Dios les pague, que el Señor les proteja y, como decía al comienzo, que el poder del nombre de Jesús les salve de todo mal. Podemos seguir en paz.